Qala radhiyallahu anhu al-amalul qalil ma'al ihsan khairun minal katsir bila ihsan. Qala ta'ala wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum. Ay hal al-amal. Syufu ya tamam al-ayah hadha. Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ايش بعده. شوفوا تمام الآية. قال الله تعالى وقل اعملوا فسيرى الله عملكم أي حال العمل فينظر كيف عملكم له للمطالبة بالإحسان ثم تردون إلى آخر الآية للمجازاة عليه بما وعدكم به إن أحسنتم فيه ولا تكتب الملائكة إلا ما كان مصحوبا بالإحسان والقراءة مع العجلة وعدم الحضور لا تكتب وكذا الصلاة والدعاء ولو خاطبت مخلوقا واستعجلت في الكلام أعرض عنك فكيف بالخالق والملائكة في هذا الزمان من حيث النظر لا من حيث العلم يحيرون في طاعة أهل الزمان إذ لا إحسان فيها فيكتبوها حسنة ولا هم لم يفعلوا شيئا منها فلا يكتبون شيئا إلا ما كان فيه داعية رياء فيكتبونها سيئة ويقال إن فاعل الطاعة مع عدم الإحسان أحب إلى الشيطان من التارك لها أصلا لأن التارك لها أمره ظاهر وسليم من التعب فيها والفاعل بلا إحسان أتعب نفسه وأعجب لظنه أنه فعل طاعة وصدور هذا أهل الزمان تضيق عن الحق لأنهم لم يألفوا إلا الغفلة لأن مجالسهم مع بعضهم بعضا ولو تذكر متذكر منهم ومال قلبه إلى الخير رأى أنه زاد على أقرانه فعجب بنفسه ورجع من حيث أتى فعلى قلوبهم شياطين تمنع من دخول الخير إليها والموعظة لا تصل إلى القلب إلا بيد ملك فإذا رأى أن يدخلها إليه صادف الشيطان قائدا عليها فأحسن فالقليل مع الإحسان خير من الكثير بلا إحسان فدرة واحدة خير من 20 حملا من الودع. Al-amalul qalil mal ihsan, amal yang sedikit tapi dibarengi ihsan. Khairun minal katsir bila ihsan, lebih baik daripada amal yang banyak tapi enggak ada ihsan. Apa ihsan? Kamu beribadah kepada Allah seperti kamu tadi itu menyaksikan Allah. Kalau enggak, ya kamu beribadah kepada Allah dengan meyakini Allah menyaksikan kamu. Anta'budullah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Di sini ada dua maqam, ada dua derajat. Yang pertama anta'budullah ka'annaka tarahu, maqam rutbatul musyahadah ini. Kamu beribadah kepada Allah seperti kamu melihat Allah. Ini karena cinta. Jadi dia nggak harus melihat dengan mata kepala, tapi dia meyakini Allah selalu bersama dia, sehingga dia beribadahnya karena cinta kepada Allah. Yang kedua, maqamul muraqabah, beribadah kepada Allah seperti dengan meyakini Allah melihat dia, menyaksikan dia. Nah, kalau nggak meyakini Allah melihat menyaksikan dia, kafir hukumnya. Nah, ini derajatnya derajat takut. Waduh, disaksikan sama Allah, nanti Allah marah, nanti Allah menyiksa kepada kami. Ini maqamul khauf ini. Tentunya mahabbah lebih utama daripada al-khauf. Sedikit tapi itu ihsan sempurna. Sedikit sempurna itu lebih afdal
lebih utama daripada banyak bila ihsan tapi nggak ada ihsan sama sekali. Allah Subhanahu wa taala berfirman apa? Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum ma kuntum ta'malun. Perhatikan ayat ini. Wa qul i'malu, dan katakan beramalah kalian semuanya. Wa sayarallahu 'amalakum, bakal Allah menyaksikan amal kamu, ay halal amal. Allah menyaksikan ketika kamu beramal. Kaifa amalakum, bagaimana amal perbuatan kamu, sempurna enggak, ada ihsan enggak? Allah memperhatikan itu. Kenapa? Lil mutalabah bil ihsan, karena Allah menuntut bukan hanya sekedar berbuat tapi mutalabah bil ihsan. Wa rasuluh, nabi juga demikian. Wal mu'minun, orang beriman juga demikian. Perhatikan, kalau misalnya kamu disuruh nulis, asal nulis, acak-acakan, nulis yang rapi, ihsan. Kamu disuruh baca, asal baca, baca yang khusyuk, yang hudur, asal baca, gitu, yang hudur, waratil Qur'ana tartila, begitu. Itu ihsan, itu namanya, yang khusyuk dalam bacanya. Kamu sholat asal gerakan badan, Allah Akbar, Allah Akbar, ya Allah, Allah, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Nah, ihsan. Wa qul i'malu fasyarallahu 'amalakum wa rasuluh. Amalah kamu, Allah melihat amal kamu itu, melihat bagaimana kamu melakukan amal itu. Bagaimana kamu melakukan itu? Apakah dengan ihsan atau tidak? Apakah dengan bagus atau tidak? Kemudian nanti di hari kiamat, semua turadduna, ya, wal mu'minun wasaturadduna ila alimil ghaibi wasyahadah, bakal kamu akan dikembalikan kepada Tuhan yang mengetahui baik yang nyata maupun yang gaib, alimul ghaibi wasyahadah, bakal akan dikembalikan kepada Allah nanti kalau mati atau di hari kiamat, akan dikembalikan kepada Allah. Kemudian bagaimana kalau di hadapan Allah? Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, maka Allah akan memberikan kabar kepada kamu untuk Allah balas terhadap amal perbuatan kamu. Ternyata kamu baca Qur'annya begini, ini nilainya. Ternyata kamu itu perbuatannya begini, ini nilainya. Lil mujazah, untuk dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala alaih. Bima wa'adakum bihi in ahsantum fi, dengan apa yang Allah telah janjikan daripada kebaikan. In ahsantum fi, jika kamu melakukan ihsan, menyempurnakan dalam perbuatan kamu. Wala taktub al malaika, dan malaikat raqib atid ini tidak mencatat illa makana mashuban bil ihsan, kecuali amal yang dibarengi dengan ihsan. Kalau ada guru kepada muridnya menyatakan, isi kertas ini untuk menjawab ujian kamu, pokoknya diisi tak, isi, pokoknya isi, coret-coret begitu. Nanti akan ditunjukkan sama gurunya, ini hasilnya 0 kamu. Kenapa? Isinya begini, salah kabeh. Arkanul wudu'i alfun misalnya, keliru. Ini buktinya. Begitulah juga yang dicatat oleh malaikat, begitulah juga nanti yang dilakukan oleh manusia. Faqul i'malu fasyarallahu 'amalakum. Kenapa? Nanti dari kiamat turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Akan bakal Allah Taala akan tunjukkan, tampakkan bagaimana apa yang telah kamu perbuatan kamu tadi itu. Pantas nggak untuk diganjar? Pantas nggak mendapatkan pahala? Nih contoh. Wal qira'ah mal ajalah, baca Quran atau baca apa aja dengan terburu-buru, wa adamil hudur, dan tidak hadir hatinya, la tuktab, tidak dicatat bacaan itu. Wa kadza as-shalat, demikian juga salat yang terburu-buru,
nggak ada hadiah-hadiahnya, nggak dicatat. Wa doa juga doa, nggak dicatat. Gambarannya begini, walau khatabta makhluqan wasta'jalta fil kalam. Kalau jika kamu tuh ngajak bicara kepada satu makhluk dan kamu cepat ngomongnya, diperhatikan kira-kira. Pak polisi, saya mau lapor ini. Nah, a'radha anka, itu orang akan berpaling dari kamu, ditinggalkan kamu. Fakaif bil khaliq, bagaimana terhadap Allah? Yang benar kalau baca, kalau doa, jangan asal-asalan. Nah, ini gambarannya. Ini tidak ada ihsan ini kalau begitu, baca begitu itu tidak ada ihsan. Doa model begitu nggak ada ihsan. Baik. Ini gambaran ilustrasi kata orang sekarang ya. Wal malaika fi hadzal zaman, para malaikat di zaman sekarang ini min haitsun nazar. La min haitsul ilm ya, bukan karena penilaian secara ilmu, tapi ini ilustrasi gitu ya. Min haitsun nazar. Para malaikat heran di zaman sekarang ini. Yahirun fi ta'ati ahli zaman. Bingung melihat perbuatan taatnya orang yang hidup di zaman sekarang ini. Idla ihsana fiya fayaktubu hasanah. Dia tidak mendapatkan amal manusia ada ihsannya, bacaannya ada ihsannya, salatnya ada ihsannya, kemudian dicatat sebagai hasanah, perbuatan baik. Walahum lam yaf'alu syai'an minha fala yaktubuha syai'an. Atau dia tidak melihat melakukan manusia hidup di zaman ini melakukan sesuatu untuk dicatat sesuatu. Ini ada perbuatannya tapi tidak ada nilainya. Ada sebagian mereka tidak berbuat sama sekali yang nggak dicatat sama sekali. Ini bodoh nol ini. Hah? Mereka para malaikat itu la yaktubun syai'an illa maka nafida ma yaktubun syai'an. Kalaupun dia malaikat itu melihat ada orang yang berbuat baik, sholat misalnya, baca Quran misalnya, illa maka nafida itu riya. Ternyata ada riyaknya di dalamnya, akhirnya bukan masuk hasanah wa yaktubuha sayyi'ah. Ini melakukan amal ternyata tidak ihsan, malah di dalamnya ada riya, ada ujub, ada penyakitnya, masuknya sayyi'ah. Kok model ini? Tidak ngamalkan sama sekali nol, ngamalkan juga minus gitu. Repot malaikat ini, bingung. Iki apa ya? Ini banyak yang beramal tapi ternyata minus hasilnya. Bingung malaikat. Ini ilustrasi ya. Boyugol, sehingga dikatakan begini. Ini para ulia ini sebagian menyatakan inna fi'ala ta'ah, inna fa'ila ta'ah, orang yang berbuat taat ma'ada bil ihsan tapi tidak ihsan, asal-asalan kalau beramal, ahabbu ila syaitan, lebih disenangi pada setan, oleh setan minat tarik lah, daripada orang meninggalkan perbuatan taat. Sholat asal-asalan dengan nggak sholat sama sekali ya, setan lebih senang yang sholat asal-asalan. Kenapa? Perhatikan baik-baik. Li'anik lana tarik laha amru zahir wa salim minat ta'ab fiha. Orang yang meninggalkan perbuatan taat sudah jelas kan, amruh dohir, dia dosa tidak taat tapi dia tidak payah. Dia dosa tapi dia tidak apa? Tidak payah. Berbeda kalau orang melakukan perbuatan taat tapi tidak ihsan. Wal fa'il bila ihsan at'aba nafsuh wa ujib lidhanni annahu fa'ala ta'atan. Orang yang berbuat taat tapi dia tidak ihsan, contoh sholat, tapi dia ujub, contoh baca Quran, tapi dia riya, dia sudah payah dan dia tidak menghasilkan kebaikan, malah dicatat telah melakukan kejelekan. Nah, karena itu setan tadi menyatakan enak gini, biar tuas kesel, kata setan. Biarlah berpayah-payah tapi tidak menghasilkan apa-apa, malah masuk neraka. Nah, itu seakan-akan begitu. Nah, seakan-akan begitu. Kira-kira enak.
ndak kerja ndak dapat duit, atau kerja malah ditagih duit? Mana yang lebih senang? Ya, dua-duanya jelek sebetulnya ya, tapi ini adalah satu gambaran. Karena itu lakukanlah sholat dengan sebaik mungkin, dohir dan batin. Bacalah Quran dengan sebaik mungkin, dohir batin. Berbuatlah taat dengan sebaik mungkin, dohir dan batin. Baik. Wasuduru ahli zaman tadhiqu anil haq. Hatinya orang yang hidup zaman sekarang ini sempit untuk menerima kebenaran. Tidak mau menerima kebenaran. Kalau diajak zikir, hati tidak menerima. Kalau diajak sholat agak banyak sedikit, tidak menerima. Kenapa? Li'annahum lam ya'lafu ilal ghaflah. Karena mereka tidak terbiasa kecuali dalam keadaan lupa kepada Allah. Sehingga ketika diajak berbuat taat, beratnya setengah mati. Li'anna majalisahum ma'a ba'dihim ba'dha. Karena ya itulah duduknya mereka yang model begitu, lupa kepada Allah, main-main. Kalau bahasa sekarang jagongan ini cekakaan tok. Tidak ingat bahwa dia itu punya tanggung jawab, punya keluarga, punya anak, punya cucu. Tidak ingat bahwa dia tadi itu beberapa tahun lagi dia min ahlil kubur. Dia sebentar lagi masuk kuburan, gak ingat, dianggap hidup seterusnya. Walau tadzakara mutadzakiran minhum wa mala qalbu ilal khair ra'a annahu zada ala agrani. Kalaupun ada di antara orang yang hidup zaman sekarang ini orang yang sadar, tadzakara mutadzakir, dia sholat, dia ahli ke masjid, mala qalbu ilal khair, condong untuk berbuat baik, masya Allah, dia hadir majlis khair. Anehnya ra'a annahu zada ala agrani, dia melihat bahwa dirinya lebih daripada yang lainnya, ujub jadinya. Nah, ini orang hidup zaman sekarang ini, mereka sulit untuk jadi orang baik. Kenapa? Karena sudah kebiasaan lupa. Kalaupun ada yang berbuat baik, itu pun melihat dirinya khalas, lebih daripada yang lainnya. Fa'ajaba binafsih, akhirnya dia ujub. Ujbu ya'kul hasanat kama ta'kulu narul hatab. Ujub ini akan menghabiskan pahala-pahala sebagaimana api menghabiskan kayu. Kena api, kayunya gosong kabeh. Begitu juga sholat, ibadah, semuanya. Setelah sholat ternyata dia merasa dirinya lebih baik daripada yang lainnya, habis semuanya itu. Seperti nggak sholat sudah, seperti tidak baca Quran itu yang terjadi. Fa'ala qulubihim roja' min haitsu atah, kembali seperti sebagaimana awalnya, artinya tidak ada nilainya sama sekali. Fa'ala qulubihim syayatin, di hati manusia hidup zaman sekarang ini banyak setannya. Tamna'u min dukhulil khair ilaih, yang mencegah masuknya kebaikan ke dalam hati mereka. Banyak setannya. Wal mau'idhah la tasilu ilal qalbi illa biyad malak. Nasihat itu tidak akan sampai ke hati kecuali dibawa para malaikat. Nasihat ini tidak sampai kepada hati. Ceramah, nasihat, hadis, ayat Quran itu enggak sampai ke hati manusia kecuali dibawa para malaikat. Fa idza arada an yadkhulaha ilaih sadafa syaitan qa'idan 'alaiha. Malaikat mau membawa nasihat ini ke hati, udah didului sama setan, udah duduk di hati manusia tadi itu. Merasa dirinya lebih baik. Ada nasihat, diceritakan neraka, seakan-akan neraka bukan menjadi tempatku, surga menjadi tempatku nanti di hari kiamat. Wah, hebat. Diceritakan tentang yang bahaya, anak selamat dari itu semuanya. Alhamdulillah, hati anak tidak ada kibir. Alhamdulillah, itu sudah kibir itu. Anak lafu, anak ikhlas, anak tidak kepingin dipuji sama orang. Ente sudah riak cerita itu. Ente sudah riak. Lafu ya, anak nggak pernah meremehkan orang, anak ikhlas lillahi ta'ala. Inti sudah riak cerita itu ya. Malaikat ini akan membawa nasihat supaya masuk dalam hati dari itu manusia tadi itu, buat terbuka hatinya. Udah dulu sama setan yang membuat dia ujub, yang membuat dia kibir, meremehkan kepada yang lainnya. Karena itu fa'ahsin, dalam beramal tadi itu ihsanlah, kamu lakukanlah ihsan
Ya, faqalilun ma'al ihsan, sedikit amal dengan ihsan khairun minal katsir bila ihsan, lebih baik daripada banyak tapi tanpa ihsan. Innallaha kataba ihsan fi kulli syai'. Allah itu memerintahkan kita untuk ihsan, melakukan yang segala sesuatu dengan ihsan, dengan terbaik dalam segala sesuatu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ihsan. Bukan aktsaru amala tapi tidak ada ihsan. Ahsanu amala, qalil ihsan khairum min katsiri bila ihsan. Nih gambarannya, fadurratun, satu biji mutiara berlian, wahidatun khairun, lebih baik, min 20 himlan, daripada 20 karung, minal wad'i, daripada rumah keong, rumah siput, rumah kerang. Kira-kira rumah kerang satu truk dengan satu biji berlian, mana lebih berharga? Satu biji berlian ibarat amal yang dengan ihsan. Rumah kerang itu yang segitu banyak itu amal tanpa ihsan. Karena itu jangan sampai sia-sia. Ternyata ibadah kamu tidak tercatat sedikit pun di sisi Allah, tapi yang serius dalam berdakwah, dalam membaca, dalam sholat, dalam semuanya betul-betul laksanakan dengan yang terbaik, zahir maupun batin. Wallahu a'lam. Allahumma salli wa sallim على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وازهد بقلبك في الدار التي فتنت طوائفا فرأوها غاية الطلب تنافسوها وأعطوها قوالبهم مع القلوب فيا لله من عجب وهي التي صغرت قدرا وما وزنت عند الإله جناحا فالحريص غبي وخذ بلاغك من دنياك وسع به سعي المجد إلى مولاك واحتسبي واعلم بأن الذي يبتاء عاجله بآجل من نعيم دائم يخبي وإن وجدت فواسي المعوزين تفيد عليك من ربك الأرزاق فاستجبي وإن بليت بفقر فرض مكتفيا بالله ربك وارجو الفضل وارتكبي وإن تجردت فاعمل باليقين وبالعلم إذا كنت موقوفا مع السبب واتل القرآن بقلب حاضر وجل على الدوام ولا تذهل ولا تغبي فإن فيه الهدى والعلم فيه معان والنور والفتح عن الكشف للحجب واذكر إلهك ذكرا لا تفارقه فإنما الذكر كالسلطان في القرب وقم إذا هجع النوام مجتهدا وقل قواما ولا تغفل عن الأدب والوالدان لهم حق يقوم به من يتق الله والمدلون بالنسب
والجار والصحب لا تنسى حقوقهم واختر مصاحبة الأخيار وانتخبي وخالق الناس بالخلق الكريم ولا تعتب على أحد منهم ولا تعبي وانسف ولا تنتصف منهم وناسحهم وقم عليهم بحق الله وانتدبي وحذر مصاحبة الأشرار والحمقى والحاسدين ومن يلوي على الشغب وحالف الصبر واعلم أن أوله مر وآخره كالشهد والضرب يا رب إنك مقصودي ومعتمدي ومرتجاي لدنياي ومنقلبي فاغفر وسامح عبيدا ما له عمل بالصالحات وقد أوعى من الحوب لكنه تائب مما جناه وقد أتاك معترفا يخشى من الغضب فإن عفوت ففضل منك يا صمد فجد علي إلهي وأزل رهبي ثم الصلاة على الهادي وعترته محمد ما هما ودك من السحب وما ترنمت الورقى على فنن وما تمايلت الأغصان في الكثب والحمد لله رب العالمين. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخل يا علماء نحظى بالخير فكل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون. اغفر واستر انت اكرم من ستار وصلاة الله تغشى المصطفى من الحق كتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن سارع ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله نعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد.